Les mots, je les ramasse, comme on ramasse des galets sur la plage. Je les cueille, comme on cueille des fleurs et des feuilles. Je les recueille, comme on fait le nid de ses mains au frêle oiseau de la parole. Oui, je me tiens debout, main offerte, pour un partage à haute voix. Les pensées du bœuf. On croirait, dit Lubin, que ce sont des pensées lourdes. Mais non, ce sont des pensées aériennes, lentes, ruminées, mais délicates. Un bleuet, une fée, un peu d'avenir, une mouche, un rayon de lune. Ce sont des pensées du bœuf. D'ailleurs, ça se voit dans son œil et dans la délicatesse de sa marche. Mais que de bœuf bien préparé, ajoute Lubin, donne aussi une idée de cette délicatesse. Les oiseaux qui sifflent. Les oiseaux qui sifflent en verlan volent à l'envers. On les prend pour des oufs. Mais il vaut mieux siffler en verlan et voler à l'envers qu'être triste à l'endroit. Mais on dirait qu'il pleut. Mais le temps de le dire, juste une goutte tombe. Et tout, comme toujours, est à recommencer. Mon arbre à moi, lorsque je le caresse, mon arbre apprivoisé se dresse sur les pointes des feuilles dans le vent. Alors moi je lui cueille un bouquet d'oiseaux blancs et il remue la tête, heureux, en souriant, d'un grand rire d'écorce pour me faire la fête. Entre visions et reflets, mon amour, je prends l'empreinte de tes yeux, le cristal de ton corps jeté dans la lumière. Je pars nous mettre à l'abri du temps. Où cacher un miracle qui ressemble à un meurtre, une beauté sauvage qui a changé le signe de la liberté en sombre sauvagerie? Où renaître au bleu fou qui dit l'éternité? Je donne ton sourire à la bouche d'or, je laisse tes cheveux recoudre l'infini. J'attache à ton désir un désir absolu. J'appelle de ton nom le chant des solitudes. Le bout du monde est au bout du chemin. Et le chemin, il va jusqu'où? À l'autre bout, il y a le bonheur. Et l'autre bout, c'est encore long. Il pleut des pieux, il pleut des plats, il pleut des poux, il y en a partout. Il pleut des cris, il pleut des croix, il pleut des clous très gris, des clous très gras, de très gros clous. Il pleut des champs, il pleut des chats, il pleut des choux, des vers, des roux. Il pleut des mois, il pleut des mots très doux. Il pleut des yeux, il pleure de joie sur mes deux joues. Tu me regardes et les mousses se multiplient dans mes paumes. Dans tes cheveux profonds voyage ma voix. Tu me parles
Et je rêve à des mers qui frissonnent de baisers et de caresses au vent. Et je t'aime dans un midi sans fin. Je préfère le printemps. Faudra-t-il vous le répéter? C'est le printemps que je préfère. On a beau dire, on a beau faire, on a beau me vanter l'été. L'automne a bien ses qualités, l'hiver a bien du savoir-faire. Faudra-t-il vous le répéter? C'est le printemps que je préfère. L'été trop chaud est hébété. L'automne a trop grise atmosphère. L'hiver a son calorifère. C'est le printemps qu'il faut fêter. Faudra-t-il vous le répéter? Il jeta toutes ses graines, sauf la dernière. La terre les recevait dans sa grande lèvre de chaleur et d'humidité. La dernière graine, il la tenait au creux de sa main. La terre ne l'aurait pas tout de suite. C'est si bon, disait-il, de tenir une petite forêt dans le creux de sa main. Un poème né d'un petit vent insolent qui vous chatouille les narines, de la balade d'un escargot sur les salades après la pluie, de la chanson de l'océan, les jours de grand vent, des cabrioles de la pluie. Un poème peut naître de 1000 petites choses qui viennent titiller les mots. Peut-être à la douceur d'échange, peut-être à la douceur de deux corps échangés s'enfante une âme fugitive. Comme une soie fine et légère, le bout des doigts y prend vertige d'un frôlement à fleur de peau. Une seule pensée, un seul espoir, un seul devoir, et plus rien d'autre que l'obligation de l'espoir, la nécessité d'être heureux. Je me fais un édredon avec des rhododendrons. Je me fais un oreiller avec des œillets. Que je fais mon essai avec du lilas. Que je fais mon matelas. Je me couche, alors je dors. Demandez gentiment. S'il vous plaît, monsieur. S'il vous plaît, monsieur l'éléphant. S'il vous plaît, monsieur l'éléphant, veuillez. S'il vous plaît, monsieur l'éléphant, veuillez retirer votre patte avant gauche de dessus mon pied droit. Merci beaucoup. La môme néant. Quoi qu'a dit? A dit rien? Quoi qu'a fait? A fait rien? À quoi qu'a pense? A pense à rien? Pourquoi qu'a dit rien? Pourquoi qu'a fait rien? Pourquoi qu'a pense à rien? Existe pas. C'est une chaise qui a créé le monde. Au commencement, il n'y avait que des chaises. Elle s'ennuyait. Faisons-nous un homme, dit une chaise. Un homme qui posera son séant sur notre siège, qui s'appuiera contre notre dossier, qui nous changera de place, qui nous polira, nous cirera, nous caressera. Cette chaise-là pense à l'homme si fortement que l'homme fut
Et l'homme, enfant de la chaise, vit de plus en plus assis. Dis-moi un petit mot bougeotte, un petit mot billette pour faire la fête. Dis-moi un petit mot du lait, un petit mot tout doux qui se dit dans le cou. Dis-moi un petit morceau de mot, un petit mot cassé, je vais le réparer. Dis-moi des mots toujours, j'en ferai des mots d'amour. T'es fou? Tire pas. C'est pas des corbeaux. C'est mes souliers. Je dors parfois dans les arbres. Les mots piétinés. Lessivé, chiffonné, raturé, décidé de prendre un peu de repos. En bol d'air, en banc de mer, en grain de mer, et me voilà regardé d'ici. Le vent a soufflu, la pluie a tombu, la neige a fondu, la grêle a grêlu, le tonnerre a tonnu, l'éclair a brillé. Ah, et ça m'a plu. Je n'aime pas les innocents, disait ce bon juge. Ils font beaucoup plus d'histoire que les autres. Et au bout du compte, les erreurs judiciaires, c'est toujours à cause d'eux. Il ne faut pas mettre tous ses œufs dans le même panier. Quand l'omelette est achevée dans la poêle, n'oublions pas d'en garder pour les élèves, les élans, les elfes, les éléphants et les étoiles. Il suffit d'un regard pour allumer le bonheur. Il suffit d'une bonne nouvelle pour agrandir le jour. Il suffit d'une fenêtre pour appeler la liberté. Il suffit de 2 mains pour la fraternité. Il suffit de 2 mains pour la dénouer, comme il suffit d'une feuille pour faire tomber l'été. Que dans la beauté, mes pas me portent tout au long du jour, à chaque retour des saisons. Que mes pas me portent sur un chemin de pollen, dans la danse des sauterelles, avec la rosée sur mes pieds. Que mes pas me portent dans la vieillesse, sur un chemin de beauté vers une vie nouvelle. À quoi tu penses? Je pense que si en ouvrant un dictionnaire au hasard, on tombait sur le mot hasard, ce serait un miracle. Alors que si on tombait sur le mot miracle, ce serait un hasard. À quoi tu penses? Je pense qu'une des raisons pour lesquelles je n'ai jamais sauté du pont à l'élastique, c'est que j'ai peur de pisser de trouille et d'être à l'envers à ce moment-là. À quoi tu penses? Je pense que si j'étais professeur de dessin, je demanderais à mes élèves de dessiner les pieds de la Joconde. À quoi tu penses? Je pense que j'aime les filles brunes, quelle que soit leur couleur de cheveux. À quoi tu penses? Je pense que si tous les gars du monde se donnaient la main, toutes les filles du monde s'ennuieraient ferme. À quoi tu penses? Je pense que seul le poème que je connaisse vraiment par cœur, c'est Persienne d'Aragon. Persienne, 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 22 fois. À quoi tu penses? Je pense que la syntaxe de mon frère, son vélo, il y a les freins qui déconnent, est extrêmement compliquée. À quoi tu penses? Je pense que les poissons ne savent pas quand c'est vendredi. À quoi tu penses? Je pense que je ne baigne jamais sans avoir envie de prononcer la phrase consacrée. Au début, elle est froide, mais après, elle est bonne. À quoi tu penses? Je pense à cette fille qui pleurait dans un Paris-Bordeaux, à qui j'ai voulu parler et qui m'a dit « Toi, ne m'emmerde pas ». Je t'offre un soleil dans mes mains nues, quelques touches de brume
un dé de pluie et la ligne bleue des collines. Sans guirlande, sans papier cadeau, je t'offre un monde avec mon cœur. Ciné. Lessivé, chiffonné, raturé, décidé de prendre un peu de repos. Un bol d'air, un banc de mer, un brin de verre, et les voilà ragaillardis. Je ris, tu ris. Je ris, nous rions. Plus rien ne compte, sauf ce rire que nous aimons. J'écris de temps à autre des poèmes de dodo. Un poème de dodo est un poème composé dans votre lit, pendant le temps d'une nuit, agité de préférence. Un poème de dodo compte autant de vers que votre nuit compte de rêves. Le premier vers est composé dans votre tête pendant le premier rêve de votre nuit. Le deuxième vers est composé dans votre tête pendant le deuxième rêve de votre nuit. Le troisième vers est composé dans votre tête pendant le troisième rêve de votre nuit. Le quatrième vers est composé dans votre tête pendant le quatrième rêve de votre nuit. Le cinquième, le sixième, le septième, le huitième, le neuvième, le dixième, onzième, douzième, treizième, quatorzième vers. Il ne faut pas composer en dehors des rêves. Si lors d'un rêve, vous rêvez que vous prenez le métro, vous devrez dans ce rêve écrire un poème de métro et le transcrire tel quel à l'intérieur du poème de dodo. Si par malchance vous vous endormez définitivement durant la nuit, c'est toujours un moment délicat de l'écriture du poème de dodo.